¡Escuchen! ¿Qué música es esa? ¿Pero qué? Muchas gracias por quedarte conmigo. Una manzana para la serenidad, un pendiente para el equilibrio, un collar de jade. Puede que mi hijo no fuera un gran héroe, pero ¡Será mía para siempre! estoy segura de que será el hotel más hermoso del mundo. No aguanto más y exploto. ¿Oíste? ¡Wow!